Hiăp Adai hrơi dua, hrơi Khua tal 23 amăng thun đăo thun C. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ tui Luka pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Luka črăn 6, mă mơ̆ng plung 12 truh pơ 19. Amăng dŭm hrơi anŭn, Yêsu Khua nao pơ čư̆ iâu laĭ, hăng krong hăm lăm iâu laĭ hăng Khua Yang Adai. Truh tơ hrơi, Ñu iâu ƀing juăt tui Ñu, hăng ruah mă 12 čô mơ̆ng ƀing gơñu. Ñu pơanăn ƀing pơđar nao: Simôn, pô Ñu pơanăn Pêtrô, Anđrê ayŏng ñu, Yakôbê, Yôhan, Philip, Barthôlêmi, Mathêô, Thôma, Yakôbê ană Alphê, Simôn pô ai hơtai, Yuđa ană Yakôbê hăng Yuđa Iskariôt pô tơui. Laih truh pơ gơñu, Yêsu Khua dŏ ƀơi sa anih rĭm dơ̆. Hmâo sa khul lu ƀing juăt tui, tôm lu ƀing ană plơi pla tơkĕt tơkeng mơ̆ng Yuđê, Yêrusalem mơ̆n, hăng ia gah dih, hăng Sidôn. Gơñu rai hmư̆ Yêsu Khua, hăng kiăng kơ Ñu pơhlao dŭm tơlơi gơñu djru djuăm duăm ruă, hăng abih pô yang sat ngă. Gơñu pơsuaih abih bang ană plơi pla, sem kiăng kơ tĕk djơ̆ Ñu, yua kơ hmâo pran ayuh tơbiă mơ̆ng Ñu, hăng pơsuaih gơñu abih. Hrup hră hiăp laĭ anai, jing kơ Yêsu Khua đĭ čư̆ iâu laĭ hăng ƀing djru djuăm duăm ruă jing kơ pơsuaih. Ñu jak ƀing 12 čô jing kơ iâu laĭ hăng gơñu. Ƀing hrup tơlơi ƀing pơđar, ƀing kŏ, ƀing čăk čai. Ñu jak ba jing kơ iâu laĭ hrŏm hăng gơñu mơ̆n. Ƀing ƀôn lan plơi pla ƀuh Yêsu Khua iâu laĭ, jing ƀing ñu đuaĭ tui hăng Yêsu Khua, jing iâu laĭ, jing kơ pơsuaih ƀing duăm ruă. Yêsu Khua dŏ ƀơi anih rĭm dơ̆, tui ƀing plơi pla. Gơñu ruah mă dŭm tơlơi ƀing jing kơ thâo iâu laĭ hăng Yêsu Khua, jing kơ Ama Adai thâo pơtlaih brơi dŭm tơlơi djru djuăm duăm ruă. Jing kơ ta hrup mơ̆n, jing kơ gir iâu laĭ hăng Yêsu Khua mơ̆n, thâo kwưh, thâo suaih, thâo gir hăng Yêsu Khua. Dŭm hră hiăp laĭ anai, jing ta hmư̆, jing kơ thâo gir, jing mưn hăng pran jua ta.